מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ע"ט עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא די צענטע שורה פון אויבן, אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די משנה האט אונז געזאגט, האוכל ככותבת הגסה כמוה וכגרעינותיה. זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ביסטו חייב. וואס מיינט ביסט חייב? אז דו ביסט געווען א שוגג ביסטו חייב חטאת, ביסט א מזיד ביסטו חייב כרת. איז די שאלה געווען דא די כותבת הגסה, די גרויסע דעיט, וויאזוי זעהט עס אויס פונקטליך? וואס איז די שיעור דערפון? און אויף דעם געקומען רב יהודה, זאגט אונז רב יהודה זאלסטו וויסן, כותבת הגסה איז יתירה מכביצה, ס'איז א שיעור גרעסער ווי א כביצה. לאמיר עס אביסל בעסער מסביר זיין. ווי מיר ווייסן ס'איז דא א שיעור וואס הייסט כזית. ווען נוץ איך דעם שיעור פון כזית? די תורה זאגט דאך אויף א זאך, דאס טארסטו נישט עסן. און אויב גייסטו יא עסן, איז די הלכה כך וכך. פון ווען הייסט אז איך האב געגעסן? אויף דעם די הלכה איז כזית. די מינוט וואס איך עס כזית, דעמאלס האסטו עובר געווען. ווי למשל, די תורה זאגט אונז מען טאר נישט עסן חמץ. פון ווען בין איך עובר אויפן איסור מדאורייתא? נישט אז די ווייניגער ווי דעם מעג איך טון, אבער ווען כאפט זיך אן דעם איסור? ווען באקומסטו די שטראף? דאס איז נאר פון כזית און ווייטער. אויב האסטו געגעסן ווייניגער ווי א כזית, דאס הייסט נישט געגעסן. שפעטער איז דא א גרעסערע שיעור וואס הייסט כביצה, און אויף דעם זאגט רב יהודה זאלסטו וויסן ס'איז דא נאך א גרעסערע שיעור כותבת הגסה, דאס איז נאך גרעסער ווי א ביצה. און אויף דעם האט די גמרא געפרעגט איין מינוט, ווי קען דאס זיין? דו זאגסט מיר דא די כותבת הגסה איז גרעסער ווי א כביצה, אויף דעם לאמיר דיר פרעגן א שאלה. די גמרא דערציילט א מעשה פון רבן גמליאל, רבן גמליאל האט געהאט צוויי כותבות, ער האט געהאט צוויי דעיטס, און האט געבעטן זיינע שמשים, איך ווייס בעצם ס'איז סוכות היינט, און איך קען עס עסן ביי מיך אינדערהיים, אבער טו מיר א טובה, נעם עס אריין אין די סוכה, לאז מיך עס דארטן עסן. נישט ווייל די הלכה איז אז איך מוז עס דארטן עסן. איך ווייס די הלכה צו עסן אין סוכה מוז עס זיין א כזית. און פאר דעם זאגט ער, די צוויי כותבות בעצם קען איך עס עסן אינדערהיים אויכעט, אבער איך בעט א טובה ברענג עס אריין פאר מיך אין די סוכה און לאז מיך עס דארטן עסן. איז האט די גמרא פארשטאנען פארוואס בעט אים זאל עס אריינברענגען אין די סוכה, און פארוואס ברענגט ער ארויס דעם פוינט צו זאגן, נישט ווייל די הלכה איז אזוי נאר פשוט ווייל איך וויל זיך מחמיר זיין, האט די גמרא פארשטאנען ווייל די צוויי כותבות, די צוויי דעיטס, זענען בעצם נישט קיין כזית, זענען בעצם נישט קיין כביצה, און אז נישט קיין כביצה בעצם קען איך עס עסן אינדערהיים אויכעט. נאר וואס, ער האט געוואלט מחמיר זיין אויף זיך, האט ער געזאגט איך ווייס נישט קיין כביצה, אבער איך בעט דיך ברענג עס אריין אין די סוכה פאר מיך. האט די גמרא געזאגט, זעסטו דאך פון דא אז צוויי דעיטס זענען נישט קיין שיעור פון א כביצה, ווילסטו מיר זאגן אז א כותבת הגסה, איין דעיט, איז מער ווי דאס? איז מער ווי א כביצה? און פאר דעם פרעגט די גמרא, איין מינוט, רב יהודה וואס זאגסטו מיר דא כותבת הגסה איז יתירה מכביצה? לכאורה דאס שטימט נישט. פון דארטן פון רבן גמליאל איז זייער קלאר משמע אז די צוויי דעיטס זענען אליינס נישט געווען קיין כביצה, און מחמיר זיין אויף זיך האט ער געוואלט, האט ער געבעטן מ'זאל עס אריינברענגען אין די סוכה. דאס איז געווען די שאלה וואס מ'האט געהאט אויפן פריערדיגן עמוד. און אויף דעם האט די גמרא געהאט געברענגט צוויי פשטים, צוויי תירוצים וויאזוי מ'קען עס פארענטפערן. די ערשטע תירוץ איז געווען יא, ביסט גערעכט. זאלסטו וויסן ביסט גערעכט, צוויי דעיטס זענען נישט קיין כביצה, אבער כותבת הגסה, דעם פרוכט אליינס, מיטן שטיין אינעווייניג, דאס איז שוין גרעסער ווי א כביצה. און רב יהודה איז טאקע גערעכט. אז כותבת הגסה איז גרעסער ווי א ביצה, דאס איז געווען די ערשטע תירוץ. די צווייטע תירוץ איז געווען אז דו האסט אינגאנצן פאלש פארשטאנען די מעשה מיט רבן גמליאל. זאגט רבא אזוי, דו ווייסט וואס דו האסט פאלש פארשטאנען? ווייל דו האסט דא געמאכט א assumption אז די צוויי זענען געווען ווייניג ווי א כביצה, און ער האט געבעטן ברענג עס אריין די סוכה פאר מיך ווייל איך וויל זיך מחמיר זיין, הגם ס'איז ווייניג ווי א כביצה. און אויף דעם זאגט ער ניין, נישט דאס איז געווען די חומרא, לעולם ס'איז מער ווי א כביצה, און אלס שיעור וואלט דא געווען א חיוב צו גיין אין די סוכה. נאר דו ווייסט די חומרא איז דא געווען, די חומרא איז געווען אז ס'איז פירות, און פירות דארף נישט אריין נעמען א סוכה, פירות קענסטו אייביג עסן מיט דיך אינדערהיים נישט קיין חילוק וויפיל דו עסט. און אויף דעם האט ער זיך מחמיר געווען און ער האט געזאגט, איך ווייס אז פירות נארמאל קען איך עסן אינדערהיים, פירות איז נישט א זאך וואס איך מוז אריינברענגען אין די סוכה, כאטשיג דעם וויל איך עס נאך אלץ אריינלייגן אין די סוכה, און טו מיר א טובה ברענג עס אריין דארטן איך וועל עס דארטן עסן. און דאס איז געווען די חומרא, די חומרא איז געווען אויפן פירות חלק, בעצם נישט דא קיין חיוב עס אריינצונעמען, און ער האט מחמיר געווען און געזאגט ווייסט וואס איך וועל עס יא עסן דארט אין די סוכה. און פאר דעם קען איך טאקע בלייבן מיט שיטת רב יהודה, וואס רב יהודה זאגט אונז, כותבת הגסה איז יתירה מכביצה. און רב יהודה האט געגעבן א הסבר אויך וואס איז זיין סיבה פארוואס זאגט ער דאס איז די פארוואס זאגט ווי קומט ער אן צו דעם, זאגט ער אזוי. ווייל די תורה זאגט אונז כי כל הנפש אשר לא תעונה בעצם היום הזה ונכרתה מעמיה, די תורה זאגט אונז יום כיפור איז דא א חיוב עינוי, און איינער וואס איז זיך נישט מענה, אים זאלסטו וויסן ונכרתה מעמיה. און אויף דעם האט ער פארשטאנען אז די תורה זאגט מיר נישט עס נישט, די תורה זאגט מיר נאר די ווארט לא תעונה, קומט אויס איך בין ערשט חייב כרת אויב האב איך זיך נישט מענה געווען, די מינוט וואס איך האב מיך געזעטיגט, די מינוט וואס איך האב מיך בארואיגט, אה, איך בין שוין זאט, איך בין שוין מיין קאפ איז רואיג אלעס איז פיין און וואויל. זאגט רב יהודה דו ווייסט ביי וועלכע שיעור געשעהט דאס? ביי כותבת הגסה, אז דו עסט אביסל מער ווי א כביצה, ערשט דעמאלס פילט דער מענטש, איך האב געגעסן, איך בין זאט, און ער איז זיך נישט מענה. און פאר דעם זאגט רב יהודה, דו ווייסט ביי וועלכע שיעור, דו ווייסט ביי ווען קומט א מענטש צו דעם מצב און זאגט איך בין מיר גוט, שלום עלי נפשי, איך בין זאט, איך האב נישט קיין עינוי יעצט, דאס איז דווקא ווען ס'איז מער ווי א כביצה. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, כותבת הגסה איז דווקא יתירה מכביצה. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אזא שאלה, איז די גמרא גייט יעצט אריינקריכן צו סוכה, אונז האבן יעצט געזאגט א כלל, רבא'ס תירוץ איז געווען, אז פירות דארף נישט עסן א סוכה, און אויף דעם פרעגט די גמרא אזא שאלה, מיתיבי, לאמיר דיר פרעגן א קשיא, איז דאס אמת? פירות דארף נישט עסן א סוכה? זאגט ער אזוי, מיתיבי, אמר רבי זאגט רבי, כשהיינו לומדים תורה אצל רבי אלעזר בן שמוע, ווען אונז האבן געלערנט תורה ביי רבי אלעזר בן שמוע, הביאו לפנינו תאנים, וענבים, ואכלנום אכילת עראי חוץ לסוכה. מען האט נישט אריינגענומען די סוכה, מען האט עס געגעסן אזא אכילת עראי, עס איז נישט געווען אסאך, האט מען עס געגעסן דרויסן פון די סוכה. קען איך דאך מדייק זיין פון וואס ער דערציילט דא, איז אכילת עראי אין, וויבאלד ס'איז געווען אזא אכילת עראי, איז נישט געווען קיין געהעריגע מיעל, נישט געווען קיין געהעריגע מאלצייט, פארדעם האט מען עס טאקע געגעסן דרויסן פון די סוכה. אבער אכילת קבע לא, אבער אויב וואלט עס געווען די פירות אכילת קבע, אוודאי וואלט עס געדארפט ארייננעמען די סוכה. זע איך דאך פון דא אז פירות האבן א חיוב, פירות דארף מען ארייננעמען א סוכה. איז וואס קומסטו מיר רבא דא זאגן, פירות קען מען אייביג עסן דרויסן פון די סוכה? אויף דעם ענטפערט די גמרא, אימא, ניין, דו דארפסט דא אנדערש אויסטייטשן, אימא אכלנום כאכילת עראי חוץ לסוכה. וואס ער דערציילט דא איז, פירות דארפן נישט האבן קיין סוכה בכלל נישט, און איך דערצייל דיר, אונז האבן געגעסן אזוי אסאך דא אלעס אינדרויסן פון די סוכה, כאילו מען וואלט דא געגעסן א גאנצע סעודה, וואס דעמאלס אויב וואלט עס געווען נארמאלע עסן, וואלט איך נאר געקענט עסן דרויסן פון די סוכה אכילת עראי. דאס הייסט, אנדערע עסן, פלייש, פיש, חלה, דאס וואלט איך נאר געקענט עסן אביסל אינדרויסן פון די סוכה. און דא האט מען געגעסן א גאנצע סעודה פון פירות, אלעס אינדרויסן די סוכה, אזוי ווי ווען איך וואלט געגעסן אביסל א קליינע אכילת עראי פון א געהעריגע מאלצייט. און דאס איז וואס ער האט דא דערציילט. דארפן פירות א סוכה? ניין ס'דארף נישט האבן. און וואס ער זאגט נאר איז אימא אכלנום כאכילת עראי חוץ לסוכה. איבעית אימא, דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, אכלנום אכילת קבע, מ'האט זיי טאקע געגעסן אכילת קבע, ואכלנו פת אכילת עראי בהדייהו, און ער דערציילט, חוץ דעם וואס די פירות האבן געגעסן אכילת קבע, וואס אויף דעם דארף איך נישט האבן קיין סוכה ווייל פירות דארף נישט האבן קיין סוכה, האבן נאך מיטגעגעסן אויף דעם אויכעט פת, אבער דאס איז נאר געווען אכילת עראי בהדייהו, און דאס אלעס האבן מיר געגעסן חוץ לסוכה. די פירות קען איך עסן ממילא חוץ לסוכה, אבער די פת פת קענסטו עסן חוץ לסוכה? תירוץ איז יא, איך קען עסן פת חוץ לסוכה, ווייל ס'איז נאר געווען אכילת עראי מ'האט נישט אסאך געגעסן פון דעם פת. און אויף דעם לייגט די גמרא צו יעצט, לימא מסייע ליה. דאס וואס דו זאגסט דא רבא, אז פירות דארפן נישט האבן קיין סוכה, איך האב א ברייתא וואס שטימט זייער גוט מיט דעם. און ער זאגט אזוי, די ברייתא זאגט אונז, די ברייתא באציט זיך אויף שיטת רבי אליעזר. רבי אליעזר זאגט אונז א דין, א מענטש קומט צו סוכות, יעדן טאג פון סוכות דארפסטו עסן צוויי סעודות אין די סוכה, איינס ביינאכט און איינס בייטאג. דאס הייסט איך מוז האבן פערצן סעודות דורך גאנץ סוכות געגעסן אין די סוכה. לכאורה וואס הייסט א סעודה? מען וואשט זיך אין די סוכה. און אויף דעם זאגט ער לפיכך זאלסטו וויסן, אם השלים במיני תרגימא, א מענטש וואס האט נישט געגעסן זיינע פערצן סעודות אין די סוכה, עס איז נישט אויסגעקומען, נישט יעדן טאג האט ער זיך געוואשן צוויי מאל, נישט יעדן טאג האט ער געהאט א געהעריגע סעודה צוויי מאל דארטן. לייגט ער צו אז אפילו ס'פעלט דיך, אבער אם השלים במיני תרגימא, אויב האסטו געענדיגט, דאס הייסט האסט צוגעלייגט מאלצייטן וואס איז נאר געווען פון מיני תרגימא, וואס מיינט מיני תרגימא? זאכן וואס זענען מלפת את הפת, זאכן וואס מ'קען עסן וואס מאכט בעסער דאס ברויט, ווי למשל פיש, פלייש, דאס האסטו געגעסן אין סעודה, האסט דיך נישט געוואשן, אבער פיש האסטו געגעסן, פלייש האסטו געגעסן, א זאך א געהעריגע זאך האסטו מיטגעגעסן, יצא מיט דעם האסטו אויך יוצא געווען, און דאס הייסט אויכעט א סעודה. דאס הייסט די סעודה מוז נישט זיין א געוואשענע סעודה. מיט דעם איז ער מדייק, ואי סלקא דעתך פירי בעי סוכה, אויב ווילסטו מיר זאגן. אז פירות וואלטן אויך געדארפט האבן א חיוב סוכה, כדי צו עסן פירות מוז איך אייביג אריינגיין אין א סוכה, אויב אזוי וואלט ער געדארפט זאגן, אה רבי איד דו האסט נישט געמאכט אלע פערצן סעודות, אה איך האב א וועג ווי דו קענסט משלים זיין, ווי אזוי קענסטו משלים זיין? ליתני פירות, גיי אריין אין א סוכה און גיי עסן אפאר פירות. פארוואס זאל ער דאס כאפן? ווייל ס'איז אסאך לייכטער, גיין אביסל עסן פירות, און ס'איז א חוץ דעם וואס ס'איז לייכטער איז א ריזיגע חידוש, אז מיט דעם אליינס קען איך יוצא זיין מיין גאנצע סעודה. וואס רעדט ער פון פיש פון פלייש, וואס דאס וואלט איך אליינס האלבוועגס פארשטאנען אז דאס איז א סעודה מיט דעם קען איך יוצא זיין מיט די אמאונטס פון מאלצייטן וואס איך מוז עסן. אבער וויבאלד דו זעסט דאך ניין, ער זאגט אז דו קענסט נישט, ווי אזוי קענסטו משלים זיין א סעודה? זאגט ער דו קענסט עס טון מיט וואס? אם השלים במיני תרגימא, ער נוצט דאס ווארט מיני תרגימא, האב איך פארשטאנען פירות אליינס דאס קלאפט נישט, פירות וואלט נישט געווען קיין סיבה פאר אריינצוגיין אין די סוכה, פירות וואלט נישט געווען א חלק וואס קען משלים זיין דיין סעודות. זעהסט זייער קלאר פון די ברייתא אז די ברייתא האט אויכעט מסכים געווען, פירות קענסטו עסן אינדערהיים וויפיל דו ווילסט, און פאר דעם קענסטו נישט גיין משלים זיין דיינע סעודות, מיט וואס קען איך יא משלים זיין? מיט מיני תרגימא, פלייש, פיש מיט אנדערע סארט זאכן. זעהסטו ממש ווי רבא האט געזאגט, פירות דארפן נישט האבן קיין סוכה. און אויף דעם פרעגט די גמרא אפ און זאגט די גמרא ניין, ס'איז נישט קיין ראיה פון דארטן, ווייל דו ווייסט מאי מיני תרגימא, דו האסט אויסגעטייטשט פיש פלייש, זאג איך דיר ניין, מיני תרגימא מיינט פירות, און פירות ליגט אויך אין דעם, און לעולם האלט ער טאקע די ברייתא אז פירות איז א חיוב צו גיין אין די סוכה, דאס הייסט דו ווילסט נוצן די ברייתא צו ווייזן אז פירות איז נישטא קיין חיוב סוכה? ניין. דא דא קענסט נישט ברענגען קיין ראיה, ווייל תרגימא קען איך אויכעט אויסטייטשן פירות. און אז ס'מיינט אויך פירות, זעסטו אה, איך קען יוצא זיין מיינע סעודות, ס'הייסט ס'איז דא א חיוב אויף דעם. איז קען איך זאגן אז די ברייתא האט געהאלטן באמת אז ס'איז דא א חיוב צו גיין אין די סוכה צו עסן פירות. ואיבעית אימא, דו ווילסט זאל איך דיר געבן נאך א תירוץ, לעולם רעדט מען טאקע יא פון בשר מיט דגים ווען מ'רעדט פון מיני תרגימא. ואיבעית אימא, אז וואס באתרא דלא שכיחי פירות, מ'רעדט דא אין א פלאץ וואס ס'איז נישט דא קיין פירות, אז ס'איז נישט דא קיין פירות וועגן דעם כאפט אן מיני תרגימא. דאס הייסט די סיבה פארוואס ער כאפט נישט אן פירות, נישט ווייל ער האט נישט געהאלטן פירות דארף נישט עסן סעודה. לעולם ווייטער קען איך זאגן די ברייתא איז נישט קיין ראיה אז מען דארף נישט גיין אין א סוכה. לעולם קען איך דיר זאגן פאר פירות דארף מען יא גיין אין די סוכה. דו ווייסט פארוואס ער כאפט אן מיני תרגימא? ווייל פירות איז נישט געווען דארטן עוועילעבל. דאס הייסט רא"ש פרעגט שוין וואס הייסט? נישט דא קיין פירות? וועלכע פלאץ האט נישט קיין פירות? וויל ער אפשר אויסטייטשן אז ס'איז נישט געווען קיין שבעת המינים דארטן, און דווקא פאר שבעת המינים דארף איך אריינגיין אין א סוכה פאר אנדערע זאכן נישט. על כל פנים זאגט די גמרא, דו ווילסט נוצן די ברייתא צו ברענגען א ראיה? דא זאג איך דיר ניין, קיין ראיה פון דא קענסטו נישט ברענגען, פאר דעם רבא בלייבט זיך מיט זיינס און ער האט געהאלטן ניין זאלסטו וויסן מען דארף נישט אריין גיין אין א סוכה פאר פירות, און פאר דעם דאס איז געווען די חומרא וואס רבן גמליאל האט דא צוגעלייגט, ווילסטו ברענגען א ראיה פון די ברייתא? פיין קען זיין פון דא קען איך נישט גיין ברענגען א ראיה. ברענגט די גמרא יעצט נאך א שיטה, רב זביד אמר, קומט רב זביד און ער זאגט, כותבת הגסה שאמרו, די באקאנטע כותבת הגסה, חסרה מכביצה, איך קריג זיך מיט רב יהודה, און איך האלט אז ס'איז חסרה מכביצה, ס'איז דא כזית, ס'איז דא כותבת הגסה, און שפעטער קומט כביצה. און ער זאגט איך וועל דיר ברענגען א ראיה. דתנן, בית שמאי אומרים, שאור בכזית, און חמץ בכותבת. לאמיר א מינוט אריבער גיין צו פסח. תורה זאגט אונז, ולא יראה לך חמץ, ולא יראה לך שאור. תורה רעדט אויכעט פון א איסור פון לא ימצא, שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, כי כל אוכל מחמצת ונכרתה הנפש ההיא מעדת ישראל בגר באזרח הארץ. די תורה רעדט דא פון צוויי פארשידענע זאכן, די תורה רעדט פון חמץ און די תורה רעדט פון שאור. און די תורה זאגט זאלסטו וויסן, ס'דא א איסור לא יראה, און ס'דא א איסור פון לא ימצא. אבער די שאלה איז דא, וויפיל דארף איך האבן כדי עובר צו זיין? וויפיל חמץ דארף איך האבן כדי עובר צו זיין בל יראה? וויפיל חמץ דארף איך האבן צו עובר זיין בל ימצא? זעלבע זאך שאור, די תורה געבט נישט קיין שיעור. קומט בית שמאי זאגט בית שמאי, שאור בכזית וחמץ בכותבת. והוינן בה, און אויף דעם האט מען געפרעגט, מאי טעמא דבית שמאי? ווי קומט בית שמאי אן צו דעם? ווי קומט בית שמאי בכלל דא מחלק זיין צווישן חמץ מיט שאור? און אויך ווי ווייסטו אז חמץ בכותבת, שאור בכזית, ווי קומסטו אן צו דעם? נאר בית שמאי איז מסביר אזוי, נכתוב רחמנא חמץ ולא בעי שאור, די תורה וואלט געקענט שרייבן נאר חמץ און בכלל נישט רעדן פון שאור, ואנא אמינא איך וועל שוין אליינס פארשטיין און איך וועל דיר זאגן אזוי, ומה חמץ שאין חימוצו קשה אסור בכזית, מה דאך חמץ וואס איז אין חימוצו קשה, איך האב א ביסקיט, איך האב א שטיקל קיכן, איך האב א חלה, איך האב א ברויט, דאס קען נישט גיין מאכן אנדערע זאכן חמצ'דיג, דאס הייסט ער איז בכח זיך אליינס ער איז חמצ'דיג, אבער אים איינמישן אנדערע זאכן, ער מאכט נישט חמץ. אויב אזוי אסור בכזית, אז ער וואלט געווען אסור בכזית, שאור שחימוצו קשה, שאור וואס דאס קען איינס ווייטער מאכן דעם צווייטן חמצ'דיג, חימוצו קשה, די זויערטייג, אויב אזוי לא כל שכן, איז דאס לא כל שכן, אז ער אוודאי ביי כזית אויכעט וועט ער זיין אסור. נאר וואס, מדפלגינהו רחמנא, אז די תורה רעדט יא פון ביידע, די תורה רעדט פון שאור, די תורה רעדט פון חמץ, און איך לערן נישט איינס פונעם צווייטן, לימדה לך אז שיעורו של זה לא כשיעורו של זה, לערן דיר די תורה אויס זאלסטו וויסן, די צוויי שיעורים זענען נישט די זעלבע, ס'דא א שיעור פאר שאור, ס'דא א שיעור פאר חמץ, און פאר דעם זאגט ער אזוי, שאור בכזית, די שאור וואס איז שטרענגער, די שאור וואס איז בעצם האט א שטערקערע כח אין זיך, ער איז בכזית ביים קלענסטן שיעור. חמץ איז אביסל לייכטער, ער קען נישט גיין מאכן אנדערע זאכן חמצ'דיג, וחמץ בכותבת, ביי אים געב איך איין שיעור ארויף, ביי כותבת, דארטן ביסטו עובר אויף בל יראה בל ימצא. דאס איז געווען די הסבר וואס בית שמאי גיבט. און אויף דעם טענה'ט רב זביד אזוי, ואי סלקא דעתך כותבת הגסה שאמרו יתירה מכביצה, אויב רב יהודה איז גערעכט אז כותבת הגסה איז מער ווי א כביצה, אויב אזוי מכדי בית שמאי שיעורא דנפיש מכזית קא מהדרי. בית שמאי זוכט דאך פאר'ן חמץ איין סטעפ ארויף פון שאור. שאור איז די גאר שווערע, ביי אים ביסטו עובר גלייך ביי כזית, און חמץ איז איין סטעפ ארויף. און לפי רב יהודה וואס איז איין סטעפ ארויף? ליתני כביצה, וואלסטו דאך געדארפט רעדן פון כביצה, ווייל לפי רב יהודה, איין סטעפ ארויף פון א כזית איז א כביצה, ווייל כותבת איז נאך גרעסער ווי דאס. און אויב אזוי פרעג איך דיך זאגט רב זביד, פארוואס זאגט בית שמאי שאור דאס איז ביי כזית, חמץ ביי כותבת, שפרינגסט צוויי שיעורים? און פאר דעם זאגט ער זעסטו דאך קלאר דא אז דאס שטימט נישט. און נאך מער זאגט ער ואי נמי כי הדדי נינהו, און אפילו עסטו וועלן טענה'ן כותבת מיט כזית איז איין זאך, ניתני כביצה. נארמאל ווען מען רעדט פון א שיעור כביצה, אפילו וואלסט געוואלט זאגן כותבת איז די זעלבע זאך, אין אלע משניות זעט מען אייביג מען רעדט פון א כביצה, נישט פון א כותבת. איז פארוואס כאפט אן בית שמאי און ער רעדט פון א כותבת? אלא מאי, אלא לאו שמע מינה כותבת, אלא מאי מוז דאך זיין אז כותבת פחותה מכביצה, אז כותבת איז טאקע ווייניגער ווי א כביצה. און יעצט פארשטיי איך זייער גוט בית שמאי. זאגט מיר בית שמאי אזוי, שאור דאס ביסטו עובר גלייך ביי א כזית. ווען ביסטו עובר אויף חמץ? איין סטעפ ארויף. וואס איז איין סטעפ ארויף? א כותבת. יעצט שטימט עס זייער גוט. און פאר דעם זאגט רב זביד זאלסטו וויסן, דאס איז מיין ראיה אז כותבת הגסה איז קלענער ווי א כביצה, און נישט אזוי ווי רבי יהודה וואס ער האט געהאלטן אז כותבת הגסה איז מער ווי א כביצה. און אויף דעם פרעגט די גמרא ממאי, וואס איז די ראיה בכלל פון דעם? ס'איז נישט אמת. דילמא לעולם אימא לך כותבת הגסה שאמרו יתירה מכביצה. לעולם קען מען זאגן רבי יהודה איז גערעכט. רבי יהודה וואס ער האט געהאלטן אז כותבת הגסה איז מער ווי א כביצה, ער איז גערעכט. איי פארוואס שפרינגט בית שמאי? פארוואס גייען זיי פון א כזית ארויף צו א כותבת? זיי שפרינגען ארויף, לכאורה לאזן זיי אויס דעם כביצה וואס איז אינמיטן. אויף דעם זאגט ער זייער פשוט, הא סתמא כביצה. בית שמאי האט נישט געזאגט אז חמץ איז ככותבת הגסה, זיי האבן נאר געזאגט שאור איז בכזית, חמץ בכותבת. ווען רב יהודה האט געטענה'ט אז כותבת הגסה איז מער ווי א כביצה, רעדט ער דווקא פון א כותבת הגסה, אבער א נארמאלע כותבת פון וואס בית שמאי רעדט, איז די זעלבע זאך ווי א כביצה. און אויב אזוי קום מיר נישט דא פרעגן פארוואס כאפט אן בית שמאי, פארוואס רעדסטו נישט פון כביצה? פארוואס רעדסטו פון כותבת? כותבת איז דאך מער ווי כביצה. תירוץ איז ניין, ס'איז דא כותבת און ס'איז דא כותבת הגסה. וואס רב יהודה האט נאר געזאגט איז אז כותבת הגסה איז מער ווי א כביצה, אבער א נארמאלע כותבת האט די זעלבע דין ווי א כביצה. און אויב אזוי קומט דאך אויס יעצט, איך האב דא א שיעור פון א כזית, דאס איז שאור. שפעטער האב איך כביצה אדער אדער כותבת וואס זיי זענען די זעלבע זאך, און דאס איז איין שיעור העכער ווי כזית, און דאס שטימט טאקע זייער גוט, קומט בית שמאי, זאגט בית שמאי, שאור איז בכזית, חמץ איז איין סטעפ ארויף. וואס איז די איין סטעפ ארויף? כותבת. כותבת מיט כביצה איז די זעלבע זאך. איי וועסטו טענה'ן ואי נמי כי הדדי נינהו האסט דאך פריער געטענה'ט, רעד נאר פון כביצה, ווייל אלע משניות רעדן אייביג פון כביצה מען רעדט נישט פון כותבת. אויף דעם וועל איך דיר ענטפערן חדא מינייהו נקט, ער האט נישט אזוי מקפיד געווען, ער האט געמיינט צו זאגן די כביצה האט אנגעכאפט כותבת, אבער דאס איז נישט קיין אפפרעג, און פון דא ברענגען א ראיה צו דיך רב זביד, צו זאגן אז כותבת הגסה איז קלענער ווי א כביצה, עד כאן, דאס קענסט נישט ברענגען קיין ראיה. פארוואס רעדט בית שמאי, פארוואס רעדט ער בכלל פון א כותבת, און נישט פון א כביצה, ווייל זיי זענען די זעלבע זאך. פארוואס כאפט אן דאס? דער האט נישט מקפיד געווען אויפן לשון. אבער צו גיין ברענגען א ראיה פון דא ווי דיר רב זביד וועסטו זאגן אז כותבת הגסה איז מער אדער ווייניגער, פון דא קען איך בכלל נישט ברענגען קיין ראיה. פאר דעם גייט רב זביד צוריק און ער זאגט ווייסטו וואס, אלא מהכא, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א צווייטן פלאץ. די הלכה איז עד כמה מזמנים. מ'וויל גיין בענטשן זימון. וויפיל דארף מען האבן? וויפיל מענטשן דארף איך האבן? די הלכה איז עד כמה מזמנים, עד כזית דברי ר' מאיר. זאגט ר' מאיר די שיעור וואס דו מוזט עסן איז א כזית. דריי מענטשן נעמען זיך צוזאמען, איך געהאט עפעס א ברעקל קען איך דיך נישט מצרף זיין. ווען קען איך דיר מצטרף זיין? דאס איז מינוט וואס דו האסט א כזית, דעמאלטס קענסטו גיין בענטשן צוזאמען קענסטו מאכן זימון. רבי יהודה אומר, עד כביצה. אז ס'גייט נישט דווקא אויף זימון, ס'הייסט בענטשן אליינס, יא זאגט רבי יהודה, דו מוזט האבן געגעסן כאטשיג א כביצה, ער זאגט ניין כאטשיג א כזית, זאגט ער ניין כאטשיג א כביצה. אויף דעם זאגט די גמרא במאי קמיפלגי, וואס איז די מחלוקת דא וויפיל איך מוז האבן געגעסן צו קענען בענטשן? איז רבי מאיר סבר רבי מאיר געהאלטן, פארוואס זאג איך א כזית? ווייל די פסוק זאגט אונז ואכלת, זו אכילה. די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן ווען קענסטו גיין בענטשן ואכלת ושבעת וברכת, ווען קענסטו גיין בענטשן, דאס איז ואכלת אז דו האסט געגעסן, ושבעת און דו האסט געטרינקען זו שתיה, און דעמאלטס קענסטו גיין בענטשן. יעצט וואס גייט אריין דו האסט געגעסן? ואכילה בכזית, אכילה מיינט צו זאגן מיט א כזית, די מינוט דו האסט געגעסן, וואס הייסט דו האסט געגעסן? האסט געגעסן א כזית, דאס הייסט געגעסן. ורבי יהודה סבר רבי יהודה געהאלטן ואכלת ושבעת אכילה שיש בה שביעה, די תורה פארלאנגט נישט ושבעת מיינט נישט צו טרינקען, ושבעת מיינט דו ביסט טאקע זאט געווארן, און דעמאלטס קענסטו בענטשן. סאו וואס מיינט דאס? ואיזה זה? זה כביצה. דאס מיינט דווקא ווען האסט געגעסן א כביצה, יעצט ביסטו פול, יעצט ביסטו רואיג, יעצט האסטו טאקע זיך אנגעפילט, יעצט האסטו אנגעקומען צו א פוינט ווען ושבעת, אויב אזוי יעצט וברכת יעצט קענסטו גיין בענטשן. דאס איז די מחלוקת דארטן. יעצט לאמיר צוריק גיין צו אונזערע מחלוקת דא. אונז האבן געהאט שיטת רב יהודה וואס ער האט געהאלטן אז כותבת הגסה איז מער ווי א כביצה. לאמיר זיך דערמאנען, וואס איז געווען די סיבה פון דעם? האט ער דאך געזאגט, דו ווייסט פארוואס איך האלט כותבת הגסה איז מער ווי א כביצה? האט ער געזאגט ווייל די תורה פארלאנגט, ווען ביסטו עובר אויף יום כיפור? ווען דו ביסט דיך נישט מענה. אז דו ביסט דיך נישט מענה דעמאלטס ביסטו חייב כרת. האט ער געטענה'ט, ביז א כותבת הגסה, אביסל מער ווי א כביצה דארף איך עסן כדי צו זיין טאקע בארואיגט. דעמאלס הייסט דו האסט זיך נישט מענה געווען. אויב עסטו ווייניגער ווי דעם, דיין מאגן איז נישט רואיג, קענסט נישט ביסט נישט ארויסגעפאלן אז דו ביסט דיך נישט מענה אויף יום כיפור, דו ביסט זיך נאך אלץ מענה. די מינוט וואס דו האסט געגעסן כותבת הגסה, אה יעצט ביסטו רואיג, דו ביסט נישט א איד וואס האט זיך מענה געווען, אויף דעם זאלסטו וויסן אויף דעם ביסטו עובר חייב כרת. דאס הייסט רב יהודה האט געהאלטן די שיעור ווען ווערט א מענטש רואיג, דאס איז ביי כותבת הגסה, און דאס איז מער ווי א כביצה. און אויף דעם קומט רב זביד יעצט. טענה'ט רב זביד, ואי סלקא דעתך כותבת הגסה שאמרו יתירה מכביצה, אויב רב יהודה איז גערעכט אז כותבת הגסה איז מער ווי א כביצה, פרעג איך דיך, השתא כביצה ושביעה מיתבא? כ'זעה דאך דא ביים בענטשן האט רב יהודה געזאגט אז ביי א כביצה ביסטו זאט. און אויב אזוי פרעג איך דיר, דעתיה לא מיתבא? בארואיגט ביסטו נאכנישט? אויב ביסטו זאט ביי א כזית, לכאורה ביי א כזית אויכעט, ביסטו בארואיגט, דו ביסט נישט קיין מענטש וואס האט זיך מענה געווען, און אויב אזוי קומט דאך אויס איך דארף נישט אריבער גיין צו א העכערע שיעור, איז פארוואס קען מיר רבי יהודה זאגן, דו ווייסט וואס, איך דארף האבן מער, איך דארף האבן א כותבת הגסה וואס דאס איז מער ווי א כביצה, צו זיין בארואיגט אז דו ביסט נישט קיין מענטש וואס האט זיך מענה געווען אויף יום כיפור. קען דאך נישט זיין, ווייל איך זעה דאך קלאר פון רבי יהודה די מינוט וואס דו האסט געגעסן א כביצה האסטו שוין געהאט א שביעה. אלא לאו שמע מינה, נאר מוז דאך זיין אז כותבת הגסה שאמרו פחות מכביצה. מוז דאך זיין אז כותבת הגסה איז ווייניגער ווי א כביצה. און פאר דעם זאג איך דיר, כביצה מיתבא, כביצה איז טאקע א זאך וואס מאכט דיך רואיג, מאכט דיך זאט, אזוי ווי רבי יהודה האט געזאגט. אבער כותבת מיתבא דעתיה, אבער די כותבת, דאס בארואיגט דיך. און פאר דעם קומט אויס, די תורה זאגט דיר זאלסטו וויסן, לגבי יום כיפור, ווען ביסטו חייב כרת, וואס איז די איסור? א מענטש וואס איז זיך נישט מענה. ווען ביסטו דיך נישט מענה? ככותבת הגסה. כאילו דו האסט שוין געגעסן, דו ביסט נאכנישט פול, דו ביסט נאכנישט קיין ושבעת. דו ביסט א מענטש וואס האט עפעס געגעסן, דו ביסט שוין אביסל רואיגער, יעצט גלייך ביסטו עובר. אבער ס'איז דא א גרעסערע שיעור נאך ווי דאס, וואס דאס מיינט זאט ווערן. מה שאין כן לפי רבי יהודה וואס ער האט געהאלטן ניין כותבת הגסה איז מער, קומט אויס, ס'איז דא א א', די כזית, וואס דעם ביסטו עובר, אבער דאס איז, האט שוין מיט יום כיפור יעצט, שפעטער האסטו א כביצה מיט דעם ווערסטו זאט, און שפעטער איז נאר דא א שיעור כותבת הגסה, מיט דעם ביסטו רואיג. אין דעם טענה'ט רב זביד, קען איך זיין רואיג עפעס? רואיג ווער איך ווען איך ווער זאט. אויב אזוי ביי כביצה אליין בין איך שוין זאט, אויב אזוי דעמאלטס בין איך שוין רואיג. ווי קען זיין אז איך בין ערשט רואיג ווען איך עס נאך אביסל? פאר דעם זאגט רב זביד זאלסטו וויסן, כותבת הגסה איז ווייניגער ווי א כביצה, און אויב אזוי זאגט ער דאס איז מיין ראיה, פון דעם וואס רבי יהודה האט געזאגט אז זאט ווער איך ביי איי, ווער איך ביי א כביצה, מוז דאך זיין אז די איסור פון יום כיפור כאפט זיך אן אביסל פריער, און פאר דעם מוז זיין אז כותבת הגסה איז ווייניגער ווי א כביצה.